Kenapa kucing mendengkur? Kucing mendengkur karena adanya getaran pada saluran napas yang terjadi saat udara melewati tenggorokan dan rongga hidung. Biasanya kucing mendengkur ketika mereka merasa rileks atau nyaman. Beberapa alasan kucing mendengkur antara lain: pertama, kucing merasa nyaman dan santai saat bersama pemiliknya atau saat mereka tidur. Kedua, kucing mendengkur sebagai cara untuk menenangkan diri dan meredakan stres. Ketiga, kucing juga dapat mendengkur ketika mereka sakit atau merasa tidak enak badan sebagai cara untuk mengurangi rasa sakit dan ketidaknyamanan. Dalam beberapa kasus, kucing dapat mengalami masalah pernapasan atau masalah kesehatan lainnya yang menyebabkan mereka mendengkur secara terus-menerus. Jika kucing Anda mendengkur dengan cara yang tidak biasa atau berlebihan, disarankan untuk membawa kucing ke dokter hewan untuk diperiksa lebih lanjut. Semoga info ini membantu. Sampai jumpa di video berikutnya.